Ministériu Públiku liuhusi nia alegasaun ikus kuarta semana ne'e ba kazu omisídiu agravadu ne'ebé komete husi arguidu LH ho pena prizaun tinan 28. Kazu ne'e akontese iha fulan Outubru tinan 2020 iha Raikotu, ne'ebé rezulta aleijada Domingas Soares mate fatin. Iha sala audiénsia Tribunál Distritál Dili, Ministériu Públiku, Prokuradór Titulár Jacinto Babu hateten, Ministériu Públiku la iha dúvida atu husu tribunál atu aplika pena ho tinan 28, tanba haree ba arguidu nia deklarasaun konfesa imparsiál. Krime tolu ne'ebé Ministériu Públiku akuza mak krime omisídiu agravadu, krime omisídiu ho forma tentada, ne'ebé previstu no punidu iha artigu 139 Kódigu Penál, no mós krime arma branka, Lei númeru 5/2017. Tanba ne'e Ministériu Públiku foti pena úniku hodi husu ba tribunál atu aplika ba arguidu LH. Maibé Defensór Públiku Eustáquio Guterres nia fundamentu katak perante iha prosesu julgamentu nia laran, arguidu hatudu nia arrependimentu no koopera ho justisa. Tanba ne'e defeza husu tribunál tetu sirkunstánsia sira-ne'e hotu hodi aplika pena ida ne'ebé adekuadu ba arguidu. Hafoin rona tiha deklarasaun parte rua, tribunál liuhusi juís prezide deside adia audiénsia ba loron 9 fulan Juñu tinan 2021, hodi rona desizaun finál. Kazu ne'e akontese iha loron 30 fulan Outubru tinan 2020, wainhira aleijada Domingas Soares Matebian ho nia oan Lim Dimoi toba hela iha uma laran, nune'e arguidu LH tenta tama ba uma laran ho intensaun atu halo violasaun ba aleijada Lim Dimoi, maibé la konsege tanba aleijada nia inan haree hodi hakilar. No momentu ne'e arguidu oho kedas Lim Dimoi nia inan Domingas Soares. Audiénsia ne'e prezide husi juís koletivu Maria Solana, Ana Paula Fonseca no Ivan Suritai. Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Jacinto Babu no arguidu hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku Eustáquio Guterres. Carlinhos dos Santos, Jaime dos Santos, GMN.